Musica Se anche voi ragazzi volete acquistare dei crediti per FIFA 14, Ultimate Team, per Xbox One, PlayStation 4, PC Andate in questo fantastico sito e troverete dei buonissimi sconti per rendere i vostri crediti Bello a tutti ragazzi, ben ritornati dal vostro Joker Siamo ritornati dopo un pochino di tempo su FIFA Ultimate Team Siamo con una squadra della Madonna ragazzi, veramente abbiamo il top del top Allora, intanto qui vi faccio vedere la squadra avversaria Noi l'altra volta ragazzi abbiamo trovato Robben, Mascherano, Müller, Benzema Ragazzi, avevamo quasi tutti Che poi ragazzi ci sarà un altro opening pack perché ho visto ci sono i pacchetti da 25.000 promo Dove possiamo trovare sempre Close, Messi e tutti questi altri Quindi adesso ci godiamo questa fantastica partita Ultimate Team La prima che faccio sul PC ragazzi Perché comunque voglio testare il mio Robben Eccolo qua ragazzi, incominciamo subito con lui Robben, Robben, una macchina, una macchina da guarda Robben c'è un primo tiro E il gol ragazzi, mi sa che questo è un delirio Robben, primo gol dopo neanche due minuti che ha la palla Cioè ragazzi per me Robben è un mostro Cioè se questo schippa subito dopo neanche due minuti ragazzi Cioè veramente Veramente ragazzi, se questo mi schippa dopo neanche due minuti Non lo so Ah ah Che poi ragazzi ce l'ho tutti Benzema, Müller Cioè questo davanti si è trovato un colosso praticamente Un colosso Comunque vi siete Vi ho accontentati diciamo di l'intesa Giustamente ve l'ho sistemata Intanto questo mi sta attaccando con anche lui che c'ha una bella squadra Oh Che gol che mi ha fatto Mortacci suoi Ma qui andiamo due minuti a due minuti C'è qualcuno che ci ha palla segna e tira Non va bene questa cosa, non va bene Robben Robben Da distanza Boom Mamma mia Ragazzi stavo facendo un tiro con Robben Gli li ammazzo i giocatori Gli li ammazzo ragazzi È una macchina da guerra Cioè veramente Per Robben Eccolo qui vai Robben che sei una macchina Boom L'ho costruito dal cielo Oddio me l'ha sbragato Mi ha ucciso Robben Cazzo Cioè l'arbitro non mi fischia neanche una piccola punizione Anche se quello che era rigore Eccola Eccola qui Mamma mia No Che cazzo è scalciato Ma che fa come I cosi I cavalli che dà i carci a bufo Cazzarola ragazzi Questo mi fa dei lancini Della madonna Comunque meno male che c'ho Una ottima squadra Che posso recuperare Mamma mia Bello così Vai Svanstein che per Müller Müller Robben Robben così C'è il tiro lungo Ma no per Robben però No Oh Bello così Questi errori mi piacciono Oh Come mi ha levato palla ragazzi Che è successo Fuori gioco Fuori gioco Eccolo Robben Oh Mi ha toccato palla In un modo bruttissimo Oh cazzo ragazzi Che cosi Chi è tirato Perché è tirato Che cosa è fatto Non se sa Mamma mia che tiro ragazzi Che cavolo di tiro Mi sta facendo questo Che cazzo di tiri Comunque ho trovato Un player molto forte Dall'altra parte ragazzi È molto molto bravo Porca miseria Vai Leno Fatti valere L'elmo Fatti valere Oh cazzo Che errori che ho fatto Che errori Mamma mia Meno male ragazzi Meno male Meno male Sto giocando un pochino male Ragazzi Di Maria Per Robben Per Robben Una bomba da distanza Mamma mia Ti buco Ti buco veramente Dai Robben Che cazzo è successo Ah mia Vaffanculo E dai Su Chiamasse No però aspetta Facciamo così Robben ragazzi Robben Lo facciamo tirare a lui Facciamo tirare a Robben Ci proviamo a far tirare a Robben Robben da distanza Boom Una piccola Saraga Deviazione Deviazione ragazzi Comunque il tiro Era una merda praticamente Di Maria Al centro Di Maria Eccolo Dai Reus Che sarebbe Reus Perché mi state Rimproverando moltissimo Eccolo Bello Mamma mia ragazzi Lo stiamo per tartassare Lo stiamo tartassando Ricolle Lo stiamo tartassando Ci siamo quasi Dai dai Questo calcio d'angolo Di Maria Di Maria Di Maria al centro Di Maria al centro Me l'ha parata Cazzarola Dammi la palla Dammi la palla Non si fanno questi errori con me Oddio Robben che mi hai fatto Mi dovevi tirare al volo Lì Che cazzo mi hai combinato Robben ragazzi Robben E dai Ma c'hai 92 Cazzo Come fai a farti Curare da quello Come fai Mi devi dire Come fai Dai su Dai Vai così Dai Robben Dai qua Tira c'è una stecca Allucinante Mannaporta Sta palla Oddio che giochetto Gli ha fatto Al centro Di testa Di culo Di gamba Di Di anca Tira come cazzo Le pare Basta che la buttare dentro Basta che c'è la mannate Questo è bravo ragazzi Questo che c'ho Contro È bravino È bravino Se la sa Giosicchiare Stavo dicendo Vaffanculo Primo tempo finito Me l'ha fatto Me l'ha fatto Dio Mamma mia Leno Grandissima Leno Parata Bellissima Mi aveva fatto Una cosa ragazzi Che se poco poco L'ha passata sopra Mi aveva fatto Il gol Mi aveva fatto Il gol Oh Orca puttana Leno Oh Che cazzo Mi ha fatto Che cazzotto Mi sta fallando Gol Oddio ragazzi Sto subendo troppo Sto subendo troppo Mamma mia Non va bene così Non va bene così Non va bene E lo sapevo Io lo sapevo Ma che cazzo di colle Mi sto facendo fare Dai Robben Non mi puoi combinare Queste paperate Qui davanti però Ragazzi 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 È partita combattutissima Sto subendo un pochettino E sta cosa Non mi piace per niente Perché c'ho Robben Mecca galattico Oddio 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 Santa Marosca Santa quanto è potente Però ragazzi Quanto può essere forte Un attimo Che c'ho palla con Robben Ragazzi Crea il panico E dai Non rompere i coglioni È andata avanti il gioco Müller Ma eccolo Robben Robben Eccolo Boom Dai ma che mi ha parato Sto frocio da merda Vaffanculo E lancio Madonna che sarà Müller Vaffanculo L'altra volta Ragazzi Però non vale così Lo sto bucando E me le sta parando tutte Ma chi cazzo c'ho contro Vaffanculo Di Maria di nuovo Per questo cazzo Di Tu sorella Tu sorella Eccolo Robben Robben Fa sto pallonetto L'immortacci tua Ma che aspetti Zio Paverino E tira Boom E dammi Ragazzi Me le sta parando a tutte Ma dai Lo sto bugando Sto faccia di merda Ma cazzo Ma vuoi entrare Palla di Il cavolo C'ha 90 milioni di tiro Questo me le para tutte Me le para tutte Regà Non ce voglio crede Ma che ci importa questo Gesù Non è possibile Non è possibile Me sta parando tutte Eccolo Boom E me l'ha parata E vaffanculo ragazzi Vaffanculo Mi sta dicendo Veramente una ghialla Sfigatissima Tantissima Che palle Che palle Non so più Quello che gli devo dirà Questo fa solo lanci lunghi Sto faccia da culo Fa solo lanci lunghi Sto faccia da culo Ah beh Vaffanculo Dai Eleno Va bene così Ma difficile batterlo Cosa Müller per Robben L'ho presa L'ho presa E tiraci Oh e vaffanculo L'arbitro però Mi hai rotto le palle Mi hai rotto le palle Veramente E tiraci Nesta bomba Ah oh ne gagne Io ce la voglio crede Muove metà piagna Non entra una palla Non entra una palla C'ho la rosa Praticamente C'ho tutti i giocatori Del mondo E non riesce A entrare Sta palla Oh Mamma mia Rodriguez che m'ha preso Grande Rodriguez Che cosa mi ha salvato Un gol fatto ragazzi Un gol fatto Me l'ha salvato Rodriguez Mamma mia Grandissimo Grandissimo E un'altra volta Caccio l'angolo E mi hai rotto Le balle però Dai Eleno Fagli senti sta presenza Fagli senti quanto Importante Quanto sia importante Dentro sta cazzo Le squadra Faglielo senti A sti faccia Da culo Vai così Vai così Di esterno E me l'ha parata Anche questa Ma va Fanculo Io non so più Che devo dirà Di Maria E Niente Non gli entra Sta palla Non entra Neanche se Se pago Per me Dai Robben Faccelo sto gol Faccelo sto gol E bello Robben Che sveglia Che io ho tirato Al novantesimo E se è bloccao Tutto per quanto Ho tirato forte Dai Cazzo Il portiere Sta pure a cagarlo A mezzo E con la dottima C'è massa De puzza De fracico Mamma mia Che gol Robben Che ho fatto Tutto FIFA Che cazzo De gol E' cascato C'è addirittura Costasa raga E' cascato Mamma mia ragazzi Che bomba Che gli ho tirato Ok ragazzi Seconda partita Chi ce sta Pepe Che i dire Benzema verde Ma non mi fate paura Ma andate a fanculo Pensavo chissà che ce l'avevi Comunque vabbè Non è male Questo c'è tutto Real Madrid Infatti c'è l'intesa 100% Ma noi ragazzi Davanti ci abbiamo Robben Un mostro Robben e Mule Un mostro Quello tirato Delle sleppe Che porco tu Ho fatto Buggato tutto il gioco E quello ha pure Schippato con qua La bomba che gli ho tirato Dai regà Regà mortacci sua Ha messo Messi e Neymar Sto figlio della mignota L'ha fatta apposta I mortacci sua Ha messo Messi e Neymar Ma non c'hanno paura Rodriguez Rodriguez che non corre un chezzo Rodriguez Al centro Mamma mia Mamma mia ragazzi Mi ha messo Si Rodriguez magari Ma ha messo Messi e Neymar Sto figlio della mignota E ha fatto un coso Ma ha preso per il culo Praticamente Eccolo Dai è qua E dai è Robben E dai è Robben Però t'ho detto Vai Reus Come cazzo Re chiami Reus Palla al centro Eccolo Bello così E vaffanculo Sveinsteiger Poi mette Messi Poi mette Neymar Poi mette Ronaldo Poi mette chi cazzo Le pare Te lo ho per culo Faccia la meta C'ho Robert Sveinsteiger C'ho tutti C'ho Müller Non mi fai paura Hai sprecato per i tuoi campi Mi mette Messi e Neymar Pensi di farmi paura Mamma mia ragazzi Che squadrone Che c'ho Maronna Dovucarmene Spacco Gulo tutti Amici Spacco Gulo tutti Con Robben Dammi qua Dammi qui Ole BOOM Che saraga Mamma mia ragazzi Sveinsteiger Mamma mia Che saraga Sveinsteiger Ragazzi Porca puttana Che sleppa Che gli ho tirato A questo Gli sto a facca Pincazzo BOOM Una sleppa All'angolino E qua Nabi Fammi vedere Messi e Neymar Adesso schippa Faccia da culo Fammi vedere quanto sei forte Eh Metti in pausa Schippa Bravo Così mi piaci Messi e Neymar Dove sei dove tu li metti Senza bonusalli Mo te lo dico io Dove lo metto Al culo Esatto Mamma mia ragazzi La seconda partita È proprio durata easy Ma proprio easy Faccio schippare Messi e Neymar Ragazzi Mamma mia Io so che Forse il video Sarà durato Non tantissimo Ragazzi Io due partite Avevo fatte Ma se questi Schippano Perché sono una pippa E ho sto mondo De ben di Dio Giusto Ciccio Giusto Giusto C'ho roba Ragazzi Che davanti È una bestia Porco due Roba Müller Royce Maddimaria Svai Sagli Ne voglio di Caffare Ragazzi C'è veramente C'ho uno squadrone E certo Trova un altro Trovo qualcun altro Ragazzi C'ho uno squadrone Perché ho fatto così Tipo Tenzing Comunque ragazzi Tantissimo La sfida Ultima team L'ho fatta Mamma mia ragazzi La gente tremerà davanti a questa squadra C'ho la potenza Proprio nelle mie mani Poi ti sfido Ok Ecco qua Partita in diretta Una sfida Ciccio di 89 Gioca ragazzi Con l'ultima team Quindi lasciate Cosotto con un commento Regà Lo faccio piagno Lo mazzo Regà Lo faccio piagno Con roba C'ho rimarchi Uccido Stato qua Ho fattoci pure Messi Ne varrei messi Sono usciti I dito Che roba De Müller E non è finita Perché mo ci vanno a spacchettare 25 Poi la facciamo Allora Ragazzi Scrivetelo con un commento Tanto sicuramente Lo scrivete Che volete La sfida Da me Ciccio Gamer In ultima team Comunque ragazzi Video fantastico Fantastico Robben Mamma mia Non smetto più di dirlo Tantissimi pollici in su Commentate Nella mia pagina Facebook In descrizione Io penso che Se continuo così A FIFA 15 In shot Rimango su FIFA 14 Con questa mega squadra Regà Ma chi si muove Bella ragazzi Grazie a tutti Grazie a tutti.